Allah Rabbul Izzat hairisi wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum nakhoina Allah amsung Allah gi rasul gi ahkam sing butuin raba nakhoina Allah gi ahkam sing bu mafum fana fajna ada taw do bataraba haram kam da lupna lay bataraba nakhoina haram gunah kabira gi thabuk thoram bu thaduk to bataraba drak karbar zawraga guli karbar zawraga number 4 charaga senthoi karbar tawraga Quran chinthi dhoka fareb sugamba mayam asida luptna tawdun lay bataraba ado bataraga de yastabdil qauman ghayrakum hayrib nakhoyase sigi mahutta adugum leba qoma man hoygi nathakta puraga lakane hayrib adugum leba qoma do Allah gi mafum fana fajna ahkam sa tawgane nabi kan sallallahu alaihi wasallam sunnat mafum fana ada tawgane haram Allah ne yada bathawuk amu fang thoi Allah na mogi mathakta faraz tawkhra badugum leba amal singa mafum fana fajna ada tawgane nakhoygi kaidung du sumana ro hena Allah rabbul izzat Quran da habiri